ekki? Já. Var þetta ekki auðvelt bara? Jú. Það ekki. Þú búin að bíða lengi eftir tækifæri að fá þennan bikar. Já, alltaf lengi. Þetta, já. Þetta komið. Já. Þetta komið. Átti eftir að muni eitthvað eftir þessu leik, eða? Ég man að við unnum. Og ég man að þetta eina sem ég setti, skipti sköpum. Já. Þannig að þetta var geðveg. Fólkið á þannig hérna byggar og þannig að allir fá að hafa reyta allt ágjum. En ykkur það, já, fólkið breyti þessum erfi útlitið heima? Algjörlega, eins og ég sagði, ég er bara að segja, ég útlitið heima verð alltaf, ásöldum alltaf skýsum í fólkið. Og þegar ég þetta sannlega skiljum. Takk, Kalla. Og til að við.